le toe faasilia se tala, ae o lea ua ua aloalo mai foi le atunuu latou ia i le tatou faasoa i lenei aso. Ia, pau o le mea e fiafia le loto ma le agaga ua taitaiina mai lo outou soifua ma so maua ola faatauvaa. Ia lea ua tatou feiloai ai foi i luga o le laau o le soifua e pei o upu e fai i le tamaitai o le Utogi Tupaitea. Lea ua tatou fesilafai ai i le lagi e mama ma le soifua maua i luga o lenei upega tafailagi. Ia, ou te faatalofa atu ia te outou uma lava, o fea lava se tafa o lenei lalolagi o e maua mai ai lenei faasalalauga. Ia, faatalofa atu ma ofo alofa atu. Ia, o lea ua tatala le avanoa i luga o tatou pusa. O ai lava se tasi e fia susu mai luga e faasoa sona lagona, ia, o lo o tatala le avanoa. E faatalofa atu foi i nisi o tupu ma ee o si o tatou atunuu, ia aemaise foi o nisi o le aufueloloa faapena ona faatasi mai. Faatalofa atu foi i si ou uso ia Aumua, lau tofa Pauli, ia, faafetai lou faatasi mai. Ia, faatalofa atu foi i paaga uma lava a le tatou Sasaa le Fafao, ia faapena ona afifio mai ma sii mai lo outou fala seigatā i lea aso ma lea aso e fai ai la tatou polokalame faasolo. Ia, talitonu o le a tatou amata, ia lena ua i luga la tatou autu o le a tatou talatalanoa ma faasoa mai so outou lagona ma so ma avatu so matou manatu se o tatou vaili po o fea o i ai le tofa loloto ma le tofa manino, ia aemaise foi le tofa tatala. Ia aua o le toatele foi o tatou, ia o tatou ua avea ma matua, ia o lo o i ai a outou alo ma outou fanau. Ia, e foi le e manaia foi lea o le sasaa mai o so outou lagona e tusa ai ma le sauaina o fanau. Ia talitonu o le a vaevae vaega foi ia po o le sauaina o fanau i totonu o aiga, ia aemaise foi po o le tatala o le fasi o le fanau i totonu o aoaoga. Ia, ae o lo o tatala tatou pusa, e lua tatou pusa ia e avanoa, mafai ona e susu mai luga, ia, faasoa so outou manatu. Aua talitonu, o lea e afio mai le uso ia Soli Cap po o le afioga ia Aumua, o maua ia o isi tagata ia na pito i sili ona fasi e faiaoga i aso ia o ma laiti. O ma aoga. A maka mai e sau ai le au o salutu foi na le alu atu i le salulima, ia faasolo ane i le faga au o le faiaoga le gava ku posiga lala poumuli foi na le a. Ia ae lelei pea ona tatala atu le avanoa, afifio mai i luga tatou faasoa i lenei aso. Pe tou te talia le fasi o le fanau pe o fea foi o i ai so outou lagona. Malo, malo Josefine ia Fito. Ia nei. Alo Fito. Alenapa, talofa. Ia, tala atu le avanoa. Tala atu pea le avanoa pe i ai se isi e toa le loto. They have that courage. Ua le ma. E afio mai ai pe susu mai foi. Ia, ua i ai le tatou invite muamua. E Josefine ia Voyage. Ia. Talofa, talofa, afio mai ana tala mai au. Ia, ua maua lou avanoa. Talofa. Talofa lava. Mai. Maliu mai. E faletua. Ia, ia. Malo foi viewers le onosai mai ma le auai mai tatou polokalame matagofie. Ia o le a fagatonu loa le malama ma vili tonu le ifi a tamaitai pei o la lea upu tatou polokalame ma tatou autu pei ona i ai. Ia, manaia faalogologo atu i le tatou polokalame. Ia, pei ona faailoa foi i le taimi muamua, ia, o au se tasi o lo o auai atu i le aoaoina o fanau i totonu o aoaoga. Ia, pei o le mea tonu lena ua fagaeetia ai le loto ma Malie. Malie. E Voyage ngai ma te le o manino mai le lau Motumotu vaina. mai. I faamolemole pe koe mafai ona siaki lelei lau laina ia toe faaauau ai lea. Ia, onosai mai, mau mai pea le. Ia. Ia, la ua logona. Ia, ia, a manaia la ngā manino ma. Ia, tai malo le onosai. Ia, lologo atu foi le tatou polokalame lenei afiafi, polokalame matagofie. Ia, au. Ia, e molimau lou tagata e iai lava ia Nice. Faitau faa-Samoa faapea, o tama tagata e fafaga i upu ma tala, a o tala a tama manu e fafaga i fuga o laau. E fagatonu la se manatu ona o fanau i nei ona po. I totonu lava ia o aiga, ia, pei ona matauina mai foi i loto tuputupu ae, a iai lava sataaga e sasi, o le le usitai, le faalogo, e oo lava le, e oo lava le lima o lota matua ia ita, ia ita, a, e fue. Ona fai mai latou o le mau a Samoa ia, e aoga lava le fue e toe aoaoina ai le mafaufau mo le lumanai, mo taeao. A sese nei, ia faasao taeao. Ia lea na sau ai lava aluga o le olaga e faapena lava. Atoa le fia pe atoa lota 21 tausaga, ae a sese, e fue lava ta ita i lota matua. A o lenei talutalu ua oo mai lenei taimi, e fue lava ta pe pe molimauina ona o le ona o le olaga foi e i ai i totonu o le aiga. Ia e oo lava le lima o le tamā ia ia ika aemaise foi o tokiga ia lea ua mavae atu. A o le taimi la nei ua ou ua ou alu i feagai ma tamaiti aoga, pei e fai se manatu i lenei vaitaimi ma le Tulafono ua i ai le sauaina, taofi le sauaina o fanau. A ia, mo le silafia i le taimi lenei, ua faigata lava olaga o tamaiti. Ua fiu e taumafai ai olaga o tamaiti, e tautino atu lenei taimi, ua i fefeu olaga o tamaiti ona ua faavae le Tulafono lea, ua i ai le aiatatau a fanau. Ia, e fue le tamaitiiti, taeao usu atu le matua, faaali atu lona le fiafia, fai mai la lipoti nai faiaoga e ave i o le Ofisa o Aoga, ua fue lana tama. Ae a tatou vaai loa la i tatou aiga, lea ua tuua mai le aoga, lea ua sau loa le tamaitiiti i lona aiga, e fue lava e lona tama, e tasi lava le mea, mea sese e fue e lona tama toeitiiti lava oti. Ona feteenai ai lea o manatu nei e lua, pe aisea, pe po o le a le taotoga sao ma le taatiaga sao o le Tulafono. A, aua once lea fai mai a o atu fanau i loto le aoga, ua faamatua i faiaoga, le pule aoga ma faiaoga. E ala foi la ona fue, e leai se faiaoga vaeane le afiafi e nofonofo lava a ua fia fuefue ia le tamaitiiti. Seivagana ua ia Tulafono a le aoga, ua ia solia se Tulafono pe i ai sana mea ua sasi i totonu o le aoga, ia faatoa oo lea o le lima o le faiaoga pe... A lea tou te omai loa i tua i aiga, pei o le mea lena e feteenai ai manatu. Ma ou te lagolagoina, e moni lava ua pasia i le atunuu, aemaise o le Ofisa o Aoga le sauaina o fanau. Ia ae pei e auese ai sou au taofi i lenei afiafi i le tatou faasoa, pei ua avea le Tulafono lea ma taitaiseseina ai mafaufau o fanau i nei ona po. E moni lava i aso mavae e faigata ae tasi le upu, fai atu loa usitai. Ae pei ua ofi mai loa le Tulafono lea ua faafaigata, ua fiu e lue atu tamaiti, ua fai le mea e loto le tamaitiiti ia, ua le... Ia e le o ago atu i ai ia matua ma lea latou te le o iloa atu i latou aiga, ou te talanoa lava au ia i totonu o le aoga, e le o iloa atu uiga o latou fanau lea e o atu faaali ma latou tu ma aga. Pei o le auala lena. Ae loa la lea i aiga, ia pei o le ala lena e avatu ai se manatu i lenei afiafi. Manaia le faasoa ua toe totogo ifo ai ni manatu fou ma toe tomanatu ai i le manaia sa i ai i le i le taimi ua tuanai po o aso ua mavae. Ia, o le fanau ia a palalagi ma tagata papae, ia lea ua tatou malamalama. Atoa loa le 18, ia ua i ai le ki, ia ua for free, ua alu le tamaitiiti ia e fai lona ia, ua le toe sao se upu a le Ia. A o Samoa lava ia ma lona ia olaga sa tuputupu ae mai ai. Pe fia, pe makua i fea, vaai mea tagata la e tuli atu faatausi o ka ite le amo i au ka fafale ka makua. A lea ua tau o le fai a le sao lava, whanau e, ioe. Sao lava mea sa tatou sa figau ina ia maua la se lumanai manuia ae aua ne i faalolo. Ia pei o se faasoa puupuu lea, ia. Ia tau lava o se manatu atonu e maua ai sina sua o le lolo i lenei afiafi lelei. Ia afai foi ua i ai se upuga po o se faamatalaga o paau, faafoi mai le faatauvaa. Ia ae manuia tele le faatau. Ia agalelei foi le Atua pe a malologa o le po. Ia manuia le afiafi. Ia, faafetai Voyage mo lou soa foi le lou sao i lenei afiafi. Ia. Aua aua e te alu i lalo, seiloga ua i ai se isi e request mai e sau i luga, ia. Ona faatoa, ae se i tuu atu pea le avanoa se i sasaa mai foi le atu po o le atu pu moomoo foi a le afioga ia Aumua, ia, po o le tofa foi ia Pauli, ia, e tusa ai foi e sona sao i le tatou fefaasoaai. Talofa uso, ia, lou avanoa lenei. Saunoa ia o faalogologo lau auauna. Ia, faamalo atu le mamalu o si tatou atunuu, ia, so o se tafa faapena ia ona outou maua mai le matou fesootaiga po o manino atu i la outou faafofogaaga. Ia, si ou nei leo. Talofa. Ia, talofa atu foi i le afioga i le Gafatasi, aemaise ia le pule o le tausamaaga, ia po o le ola faapena ia na host le tatou polokalame lenei afiafi, ia talofa i si ou uso le maua le suafa matai, ia tulou ia nai ou uso, ia ni outou paia faaleaganuu, ia upu masani lava e le au i ai so matou leo, tau ia ina nūnū atu o faatini o tausala, ae o le manaia ia o le autu, manaia ia o le autu pei ona lagalaga i le afiafi lenei, e uiga i le sauaina lea o fanau. Ia faatasi lea i ai ma le mea lea o le aiatatau. Pe i lau vaai i ai ma si au faasoa atu, ia, i lau vaavaai i ai pei o le upu, pei o le upu ou te faamamafaina o le sauaina, sauaina o fanau. Pei o i ina na afua ai se, na afua ai pe na fanau mai ai le aiatatau. Ia, ina ua ofi mai foi ia Tulafono foi a papalagi i totonu o si o tatou atunuu. Ia, pei lava ua tatou ua pei ona lausilafia foi e le mamalu o si o tatou atunuu, e eseese lava le faiga o fanau a papalagi, ia ese foi faiga o fanau a Samoa. Ia ona o le i ai lava le tatou tu ma le tatou agaifanua sa faapena ia ona faatonutonu ai foi ia olaga o fanau, ia aemaise ia tupulaga mai aso, ia, mai aso anamua, ia seia oo mai lava, ou te iloa na tatou maua mai lava. Ia, ae ua tele le suiga i lenei vaitaimi. E i la ua, o le upu i sauaga, e i ai le itu lelei na ala ai ona taofiofia le sauaga i fanau, ona o le sauaga e pei e aafia ma mea ia o le sauaina o le mafaufau foi lea. E feusuaiga fai faamalosi, tulou le faafofogaaga a le mamalu o si tatou atunuu. E le gata i lea, o isi ituaiga sauaga ese mai le saua lea, ia po o le sasaina. I le au pei e mafai ona faaupu faapea, e ese lava le sauaga, ese le sasaoai. Leaga e pei o le mea lea lea ua fanau mai ai ia le aiatatau lea lea ua aumai i totonu o si tatou atunuu. Ua pei ua aumai lava le Tulafono o le aiatatau, aafia uma ai lava so o se ituaiga fasi lava e fasi ai o sauaga uma mea na. Ae ia au ia, pei e ese lava le sauaga e patino i ai ma faaaoga tonu i ai le aiatatau, se a foi le sasaoai foi lea sa sasa e le toeaina Samoa lona atalii. Ia o le sasa foi lena lea e aumai le Tusi Paia, ae tuua le sasa lena i lau fanau ua e le alofa, ae tuua lau sasa ua e le alofa i lau fanau. A foi e sau le Tusi Paia e tatau le ta o le tua o le vale, so ia au la ia e i ai lava le sasa foi lele, sasa aoai. Ia aua o ai lava le faiaoga o le a sasa lava sasa ia pe, tulou foi ia le faafofogaaga a si tatou atunuu. E ui lava, e ui lava atonu ua ala ona aafia i totonu o Tulafono o Sauaga ia le sasaina lea o fanau sasa aoai, leaga e eseese ia matua, eseese foi, e eseese foi faiaoga. Ae ke o le molimau le afioga ia Fuimaono foi po o le afioga i le Gafatasi. Ia aemaise foi tatou ia nei aoga na aoga i nei i Samoa ma silasila i. Se i ai lava le isi faiaoga e lima keke lana sasa. E i ai lava le faiaoga e sasa alofa foi lea, sasa aoai. Tau e faapea atu lota lima ae aumai le vase, e le maila ai se isi na mea. E i ai lava le tiga, a o se tiga foi e aoai ita ita toe toaga e fai lata mea aoga. E le toe faia ai. Aua ne i toe faia. Ae i ai la le faiaoga e fua mai o, tusa e fua mai Ausetalia le ta, a o lea ta te tu atu i Niu Sila, se ta te tu atu i Wellington ae fua mai Melepone le sasau foi lea. Tama la na na ala ai ona toatele le aulauasa, ua na faki ai le isi auvaega ma le o i le aoga. Mimita ai loa le isi tamaitiiti ua au i le year 7 musu loa e faauma le year 8. Uso tama na na faki isi tamaiti aoga ma le fia aooga isi tamaiti, o nai aafiaga na, aafiaga na atonu o le mafuaaga na ua ala ai ona faamalosia le aiatatau lea ua sau i le taimi lenei. O le maaleale ia o le mataupu i ona itu lelei ma ona itu le lelei foi. A avatu foi sona itu lelei e faataga ai le sasa i fanau, ia ae i ai le isi faiaoga e matua le tapasaina pe ua maua le avanoa, aemaise lava la faapea o au ou te ita ia Fuimaono a o lea e vasega foi le atalii o Fuimaono ia au, faapea ia o le auala lea e tau ai lou ita i le aua e faapena, e i ai mea faapena e tupu foi. Ia, o lona itu, o nai ona itu maaleale na o le mataupu i lau vaai i ai. Ae ia au lava ia i le taimi nei, e maia e toe iloilo le Tulafono, toe silasila i le ituaiga sasa e tatau ona tatala pea le sasa, sasa i te leaga o le mea lea ua i ai, so ua leaga tupulaga lea ua i ai nei. O lau tala e sao lava, matua faaletonu lava, matua leaga, ua sili ona leaga tupulaga ia e faasolosolo mai nai lo isi foi tupulaga na ua i luma. Ia ona o le Tulafono lea, pe la ua i ai lava le faamoemoega e sasa loa o le molia, sasa loa molia loa. Ae manaia, ia au ia i so'u lava lagona na o au, manaia ae i ai sina aiaiga foi lele o le Tulafono, i le sasa e tatau ona faataga ma le sasa e le tatau ona faatagaina. Leaga o lea ua aofai faatasi le mea i lalo o le sauaga o fanau. Ia, lea ua aofai faatasi ai ma le sasa aoai foi lele masani na. Ia lea foi sa fue ai tatou faiaoga i aso ia o fai la toeaina ma la loomiti. E a sasa aoai na ia ae o le upu masani lava o tua atu o le sasa o lo o i ai le alofa. Ia lea foi la ua taola mai foi la fanau. So e ta te manao foi e sasa, tau ona tuu ai sina fusi pau. Sasa manaia na se tau ona toe iloilo foi lele ia le nai sasa, se sasa e tatau ona faataga, le ituaiga sasa e tatau ona faataga ina ia aoao ai le tamaitiiti, aua ua masani lava pao o tamaiti Samoa i le sasa ma le aoaiga pei ona tatou masani mai le aso. Ae a tuu loa, tuu loa, ia, lona uiga o le a atili ai na le fia faalogo, le fia usitai, eseese tamaiti, eseese siosiomaga e omai ai, eseese nofoaga, eseese aiga e omai ai. Sila tamaitiiti pei a tuu atu le sasa e le sasa, ia ona faaaoga lelei lea o le mafaufau. A o le isi tamaitiiti, ia pei a le sasa loa, ua atili, ua atili na sao faafia le. Ae pei o so'u na lagona ina ne i ai se isi e toe fia faaali se manatu. Ae o so'u na lagona i le Manaia mataupu. Manatu.